Bienvenidos a XG Entrenamiento. Muy buenos días para nosotros, muy buenas tardes para Mocho, que está en Hong Kong. Hoy estamos con el actual entrenador del equipo juvenil nacional de Hong Kong, de la selección de Hong Kong. El grandísimo Ramón Ferrer, que todo el mundo lo conocemos como Mocho, pero nadie mejor que él para presentarse. Buenas tardes, Mocho, ¿cómo estás? Buenas tardes, muy bien, Xavi. Pues bueno, me presento un poco por encima. Soy Moncho Ferrer, ahora mismo estoy en Hong Kong con el equipo nacional juvenil trabajando. Y bueno, yo empecé remando, como empezamos todos, con 10 años, en el Club Náutico de Torrevieja, en mi ciudad. Y bueno, la verdad es que pasé como remero no muchos años porque por circunstancias de la vida, cuando éramos juveniles de segundo, el único entrenador que había en el club, entonces no era un trabajo profesional, lo hacían por amor al arte. Dijo de dejarlo y bueno, la sección de remo un poco se tambaleaba en el club náutico y tres personas tomamos la decisión de hacernos un poco cargo de los equipos y convertirnos en entrenadores casi por accidente. Y bueno, ahí comencé a trabajar un poquito de entrenador y un par de años después, creo yo, el ayuntamiento creó la Escuela Municipal de Remo, creó unas plazas municipales de funcionario y bueno, aprobé ahí la posición. Ahora mismo estoy en excedencia de esa plaza. Estuve hasta los 33 años como destino el Club Náutico de Torrevieja de entrenador de remo, siendo funcionario del ayuntamiento. Y luego, pues, fundé mi club en el 2007, mi propio club, y me pasé a entrenar mi club. Empezamos en banco fijo al principio porque no teníamos ni medios, ni barcos, ni sitio, y bueno, sabemos que es un deporte muy costoso. Empezamos con el banco fijo porque era un poco la mejor forma de empezar a captar gente y además se podía hacer publicidad en los cascos, que en el remo olímpico que es difícil, y podíamos hacer un poquito de caja y sostenernos con esas publicidades y con la liga que también daba bastante retorno a los medios de comunicación. Y un poquito empezamos ahí en 2007 y hasta ahí, pues hasta el año pasado que he seguido vinculado al club, que ya dejé el año pasado el club y durante ese paso del 2007 hasta el año pasado tuve la suerte de tener un par de remeras muy buenas en Irlanda y cuando fueron a la selección nacional, el director técnico me ofreció la posibilidad de trabajar con ellos durante las concentraciones de Navidad, Semana Santa y verano. Y estuve un par de años trabajando, empecé a trabajar allí a nivel internacional con la selección irlandesa. Entonces estaba Morten Sperser, un danés, de director técnico, y comencé con ellos a trabajar ese mundo. Y bueno, a los 2 años recibí la llamada del actual jefe de entrenadores de la Española, Dani Rodríguez, que me dio la posibilidad también de empezar con España, porque hacía falta en el equipo junior. Y me fui al equipo junior y estuve pues 7 años, creo que he estado con el equipo junior, que lo dejé hace 2 años, lo dejé el equipo junior y ya solo me quedé con un poco trabajando externo con el Paralímpico, con Javier García, que fue el que ha ido ahora a París, y estuve trabajando también con la española, pero un poco de solo con este deportista para clasificarlo para los Juegos Olímpicos de París. Y bueno, esa es un poco la historia de profesional de como entrenador. Eh, Durante la española, pues he estado casi siempre con el equipo juvenil de remo olímpico y un poquito, algunas veces íbamos con el remo de mar, más que nada echando una mano como club, que éramos varios entrenadores de club que acudíamos cuando eran mundiales de España. Y luego ya al final pensé en retirarme después de los de esto de París, de clasificar a Javi para París. Y, y bueno, en Lucerna, la última regata de Javi, eh, mm, conocía ya al head coach, al jefe de entrenadores de aquí de Hong Kong. Me preguntó cómo me iba la vida, y porque nos veíamos algunas veces.
le dije bueno, que me retiraba ya, que me iba al ayuntamiento, a la concejalía tranquilamente a descansar y me dijo que por qué no me planteaba la posibilidad de ir con ellos un par de años al equipo juvenil, que querían un poco darle una vuelta a ese equipo e intentar hacer algunos cambios. Y bueno, ahí fui haciendo entrevistas con el gobierno de Hong Kong para entrar en el equipo y al final accedí y aquí estoy desde enero con un contrato de 2 años hasta el 2026, después hasta los Juegos Asiáticos, que para ellos es súper importante, que serán en octubre del 2026. Yo creo que la mejor presentación que se ha hecho un invitado, ¿eh? Pero igualmente hay detalles que creo que te han faltado, como por ejemplo tu experiencia en Nueva Zelanda. Ah, bueno, sí. En Nueva Zelanda era un poco a través en los últimos 2 años, a través de la fundación principal que patrocina, la Fundación Colgan, que patrocina al equipo de Nueva Zelanda, me ofrecieron la posibilidad de hacerles una ayuda me fui un mes a Nueva Zelanda, me he ido un mes primero y luego el año pasado fui poquito, fui creo que 10 días un poco para darle unos tips, para enseñarle un poco de remo de mar, de beach sprint, de remo de mar de endurance, porque tenían poquita experiencia. Y contactamos en Gales, en el Mundial, que nos vimos allí, hicimos una reunión, estaba Mike Rogers, el entrenador de Emma Twigg, de la campeona y subcampeona olímpica ahora en París, y un poquito hablando con ellos, vimos la posibilidad de ir para allá, echarles una mano y un poquito de externo y fui la verdad es que lo pasé muy bien, fue una experiencia única y hasta Nueva Zelanda. Y luego vinieron ellos a Europa, hicimos una concentración, estuve con ellos en Italia, en Donorático, estuvimos 10 días de concentración para terminar de preparar los equipos y tuve la suerte de hacer con el doble de Jack y Mati, de Matt y Jackie, campeones del mundo de Beach Sprint en doble mixto, que yo creo que empezamos con buen pie allí en Nueva Zelanda. Vale. Esto que acabas de decir Mm. me da pie, ¿eh? Al final tú has tocado remo olímpico, bueno, va a empezar, banco fijo, remo olímpico, remo de mar, lo has tocado todo. Y has estado, Sí. yo creo que con la élite de todo. Y me da pie decirte, ¿eh? Tú también has estado, ahí en Hong Kong, ya lo conocías, porque siempre ibas a una regata internacional. Sí, te explico. A ver, yo empiezo con el remo de mar de casualidad porque me invita un italiano amigo mío al primer mundial de remo de mar en San Remo en el año 2009. En el 2009 es el primer mundial de remo de mar. Y me dice, vente y participas. Y yo cojo dos chavales de mi club, un doble masculino, y me presento allí sin saber lo que era el remo de mar, sin haber visto un barco de remo de mar en mi vida, y me presento en un mundial. Es verdad que los mundiales entonces estaban muy descafeinados porque acababan de empezar. Y cuando remamos allí, me dice, bueno, alucinamos con el tipo de remo. Encima habían olas, era un día de esos de bastante malo. Y cuando bajaron los deportistas me dijeron, qué bien lo hemos pasado, qué divertido es esta modalidad. Entonces yo estaba entonces en la directiva de la Federación Valenciana y lo comenté a Juanba, el presidente de entonces, oye, podríamos hacer esto y hacer un poquito esto y crear. Y hicimos una buena cosa que fue comprar una serie de dobles desde la federación con una financiación gratuita a todos los clubes. Hice una compra de barcos para empezar a montar una liga y así empecé el remo de mar. Por eso la Valenciana creo que fue de las pioneras junto con Cataluña, con Barcelona, que también iba a hacer remo de mar en los mundiales. Entonces yo fui al primer mundial sin saber a dónde iba, ya te digo, totalmente ciego, y me encantó y a partir de ahí ya he ido a todos los mundiales desde entonces, a participar en todos los mundiales y yo creo que vi a España y sobre todo mi ciudad, que no tenemos una gran bahía para hacer el remo olímpico ni un río para practicar, vi una forma de hacer un remo muy parecido al que teníamos, más divertido y que podíamos practicar con toda la costa que tenemos en España. Y entonces Claro. empezamos ahí y así fue. Y entonces empezamos a ir a los mundiales, empezamos a ganar medallas con el club, porque entonces iba como club. Y hicimos muchísimas medallas mundiales, bastantes medallas mundiales, y a partir de ahí ya, cuando se empezó el beach sprint,
y a funcionar y a hablarse de que podía ser olímpico, ya teníamos bastante experiencia en cuanto a regulaciones, en cuanto a remar con olas, a remar en popa, remar en proa. Y yo creo que eso sirvió de mucho porque estábamos bastante. Es verdad que los franceses y los italianos también estaban muy adelantados. A mí me enseñaron ellos. Y al final con el remo de mar sí que tuvimos bastante desarrollo con el tema ese seguramente Nueva Zelanda lo sabía porque vio que España quedaba bastante bien y fue cuando me hicieron la reunión y fuimos a echarle una mano allí. Y luego en Europa estuvimos haciendo la concentración y funcionó muy bien. Es verdad que teníamos unos atletas, no sé, Jackie ha sido ahora cuarta en París, Matt es en Matuig es 3 medallas olímpicas. O sea, también es verdad que teníamos los mejores atletas que teníamos para todo esto. Ah, sí, pero si el motor es bueno, hay que trabajar los engranajes para potenciarlo, ¿no? Hay Sí, grandes diferencias entre el remo olímpico y el beach sprint. ahí fue el problema que en Gales vio como no, como equipos que ellos veían inferiores en cuanto ergométricamente y en cuanto a talla y en cuanto a todo, Claro. veían cómo le ganaban en Gales y dijeron, ¿qué pasa aquí? Algo estamos haciendo mal. Y enseguida pues tuvieron el contacto y quisieron dar un poquito la solución a eso. Sí, ahí también tuvimos entrevista con Andrés, ¿no? El que actual Sí. responsable de España, y decía más, creo que decía lo mismo que has dicho tú, que en Gales la gente se miraba entre sí y decía, hostia, a este te voy a ganar, pero al final quien ganaba era el que tenía más habilidad, el que tenía más experiencia en ese punto. Yo creo que los españoles hemos hecho en los últimos, desde el 2009 ya te digo que empezamos a ir a los mundiales, hemos hecho, bueno, de hecho, en Asia hay, ahora mismo estamos 3 entrenadores y 2 de ellos son para remo de mar específico. Sergio el de Málaga, que está con China, con una región de China. Sergio, luego está Fernando Gómez, que también es de Málaga, que está con Arabia Saudí, que nos encontramos en las regatas. Yo llevo más el remo olímpico, pero cuando hay el remo de flat water, de agua tranquila, porque todo es olímpico ahora, eh, pero yo cuando hay una regata de remo de mar, por lo que sea, que nosotros ni la entrenamos ni nada, nosotros vamos directamente a hacerla sin practicar porque tenemos que participar como país, soy yo el encargado de ir. De hecho, yo fui hace 2 semanas al campeonato de Asia en Tailandia y me voy en 5 de septiembre, voy a una isla de China que tenemos otro campeonato de asiático. Cambiando un poco de tercio, ¿eh? Ujú. El- y vamos a centrarnos un poco más en tu día a día ahí en Hong Kong, China, en tu responsabilidad actual como entrenador de la selección juvenil. ¿Cómo plantea Moncho Ferrer un día en Hong Kong? Bueno, nosotros tenemos la programación es semanal, yo preparo el programa de entrenamiento semanal para los juveniles. Tenemos 2 grupos de juveniles, uno que es full time, que son unos poquitos, que son los que están en la residencia todo el rato, todo el tiempo, que hacen los tres entrenamientos del día, a las 6 de la mañana, a las 10 de la mañana y a las 4 de la tarde. Son los 3 entrenamientos que hacemos. Y otros que están en part-time, que son los que van al colegio normal, como si fuera, y vienen o bien a las 6 antes del instituto, algunos que pueden, o no todos los días los que puedan, y a las 4 de la tarde cuando acaban el instituto. Entonces, bueno, yo me levanto a las 5, me bajo la bicicleta, vivo cerquita, vivo a 10 minutitos de bicicleta del río, me bajo, hacemos un entrenamiento siempre a las 6 de la mañana de agua. Luego desayunamos, a las 8:30, 9 desayunamos, a las 10 tenemos el segundo, que bien suele ser pues 3 días pesas, creo que hacemos 3 días pesas, hacemos un par de días bicicleta, los miércoles terminamos ahí, los miércoles y los sábados terminamos ahí, en el segundo entreno, todos los demás hacemos los tres. Y luego por la tarde solemos hacer, depende también la época del año y todo eso, ¿no? Porque a lo mejor ahora estamos haciendo más agua, pero solemos hacer ergómetro por la tarde y el domingo pues tenemos libre. Ese es un poco el día a día de cada semana lo que solemos hacer. Y desde que tú has empezado en la selección, desde que estás tú allí en Hong Kong, ¿qué evolución ves o qué evolución estás viendo en los deportistas? O te digo más, ¿eh? ¿Qué evolución ves tú en la relación con los deportistas? ¿Está cambiando algo de tu planteamiento inicial? ¿O estás siguiendo un poco la pauta?
Bueno, a ver, a mí me llamaron un poco para cambiar. Entonces, sí que hemos cambiado muchas cosas, sobre todo hemos tratado mucho de instaurar un modelo técnico igual para todos, igual que eso un poco no estaba, que nosotros no estamos en la federación, el equipo nacional sí que estamos en la federación, pero no nos contrata la federación ni funcionamos de la mano de la federación. La federación es, hacemos los cursos, ellos hacen los cursos y porque no hay clubes de remo en Hong Kong, hay un par de clubes de remo solo, entonces el que hace la promoción y hace la captación de... a eso se dedica la federación en vez de a gestionar el alto rendimiento y el alto rendimiento lo hace aquí el gobierno, que es como si fuera el CSD de allí, a través de una residencia que tiene, que es como la Blume de allí, aquí es el Instituto del Deporte, y entonces aquí nosotros estamos trabajando aquí con los chavales en este instituto, que tenemos 12 deportes y tenemos todas las facilidades del mundo, y un poco lo que hacemos es dar, eh, mm, estamos ahora haciendo una coordinación con ellos, con la asociación, con la federación, para cómo vamos a hacer la captación de chavales, cómo los vamos a traer. Yo hago hacemos un poco el sistema de triales, de trial, para elegir a la gente que va a entrar, el sistema de resultados, las medidas antropométricas, un poco también las ergométricas, y un poco estamos funcionando así ahora mismo para poder cambiar un poco todo el sistema. Tampoco estamos cambiando muchísimo porque yo también me he tardado en adaptarme 3 o 4 meses de ver cómo funcionaba. Yo los primeros 3 meses he estado solo mirando y viendo, digamos, un poco estudiando, y luego el cuarto mes hice una especie de informe con un diagnóstico y donde le veía un poco los puntos débiles y las soluciones posibles, y de las soluciones estamos poniendo a cabo cada vez un poquito una, otra, las estamos instaurando. Eso un poco ha sido mi trabajo hasta ahora, que llevo poquísimo tiempo. Empecé en enero y bueno, ya te digo que 3 meses estuve aprendiéndome, sabiendo dónde están los sitios, cómo funcionan, porque de verdad que vine aquí un poco de cero, sin saber cómo funcionaba el sistema, cómo era, y un poquito hice eso. Estuve 3 meses ver, oír y callar. Un mes que estuve un poco haciendo un poco un informe y reuniéndome con el head coach y con los demás entrenadores para decir, oye, esto, ¿qué os parece si cambiamos esto? Si el calendario movemos estas regatas, si aquí hacemos un test así, no lo hacemos así, si hacemos esto así, un poquito. Algunas cosas me dijeron por qué sí o por qué no, porque tenían razón. No, esto no, porque no se puede, porque resulta que aquí es el año nuevo chino y no se puede hacer aquí. ¿Entiendes? Entonces, un poco, yo estoy todavía aprendiendo de ellos, doy un poco el diagnóstico y las posibles soluciones, y dentro de las soluciones ver el camino como para dar esa solución, que también es complicado. Entonces, yo creo que todavía hasta el primer año va a ser un poco de adaptación y el segundo un poco más para trabajar y ponerlo en marcha todo. Antes, fuera de cámaras, me comentaba sobre las instalaciones que tenéis ahí. Mm. O sea, Sí, cuéntanos un poco, o sea, porque yo me he quedado flipando, literal. sí, bueno. Cuéntanos un poco las instalaciones con las que contáis o los recursos con los que contáis ahí en la selección. Bueno, aquí tenemos una residencia súper grande, no sé cuántas habitaciones habrá, pero somos 12 deportes, imagínate. Es una residencia muy grande, unas instalaciones muy grandes, tenemos pistas de atletismo, 2 piscinas cubiertas, campo de rugby, tenemos tenis, tenemos triatlón, y tenemos muchas instalaciones, muchas además de primerísimo nivel. Tenemos un cuerpo médico espectacular, hacemos toma de lactato todas las veces que hacemos ergómetro, si lo solicitamos, que lo solicitamos casi siempre. Para cualquier entrenamiento de remorgómetro en tierra, viene el equipo médico y nos hace las tomas de lactato con el protocolo que nosotros le digamos. Tenemos una cámara hiperbárica, pues si queremos poner un ergómetro en altura, simular altura. Tenemos masajistas, fisios, psicólogos. La residencia tiene un restaurante espectacular para los atletas, con una variedad de comida buenísima. La verdad es que de lo que yo he visto en el mundo, que he visto bastante, yo creo que este está en el top 3 mundial de instalaciones. Y luego, bueno, lo único que tenemos un poco malo es la lámina de agua, que solo tenemos un río, que no es un río, es una ría en el centro, que hay mucha corriente,
y además es muy estrecha y no podemos sacar los catamaranes porque se lía muchas olas y solo lo sacamos una vez a la semana para tomar vídeos y tal y lo tenemos que hacer desde bicicleta de tierra y hay mucha marea, mucha subida de marea bajada y entonces nunca sabemos bien los tiempos, cómo funciona, aparte con la misma luna de subida de marea y todo nos varía las velocidades, no hay un patrón. Yo todavía no les, es verdad que llevo poco tiempo, pero intenté buscar un patrón para cuando había esta marea, saber si me frenaba 3 segundos o 15 cada 500. No he sido capaz y al final no sabemos de verdad si, y como nunca está el agua quieta, o está subiendo o está bajando, nunca sabemos de verdad si mejoramos o no en el agua. En el ergómetro lo estamos viendo, por supuesto, continuamente y en el trabajo de pesas y todo. Tenemos un preparador físico solamente para pesas. Nosotros solo supervisamos. Ellos van todos con una aplicación especial personalizada en el móvil para las pesas que le ponen las cargas automáticas para ellos. Cuando terminan cada ejercicio le dan a la aplicación y le dan como que está hecho, envían el informe a nosotros. La verdad es que las instalaciones son de primerísima calidad, está muy bien. Ah, da gusto, ¿no? Entrenar ahí. Sí, la verdad es que da gusto. Da gusto. El problema es que es un país, pero es una ciudad y no hay afición al remo y cuesta mucho encontrar, no tenemos, nos faltan los atletas. Yo creo que nos faltan los atletas, que Claro. tenemos que hacer un trabajo de captación y luego el perfil de aquí, tú piensas que hay un 70% de la población de que solo viene o a estudiar o al tema de la finanzas, de negocios. Claro. Eh, es muy difícil que un deporte sacrifica con 3 entrenamientos al día que alguien, algún chaval decida venir a remar. También es verdad que un poco costoso en cuanto a transportes y bueno, y no es gratuito cuando te apuntas a los cursos de remo y a los clubes de remo aquí, no son gratuitos. Y entonces es complicado el tema de que haya, de que lo practique gente. Yo creo que es el problema más grave que tenemos aquí. Al final, eso, porque se me acaba de ocurrir ahora, ¿eh? Es un poco, Mm. está dentro de Hong Kong, es muy pequeño, tiene ahí el Instituto de Deporte que gestiona todo y tiene las mejores instalaciones del mundo, pero al final se asemeja un poco, bueno, top 3 como te decías tú, de nivel, pero se asemeja un poco a tus labores como luego entrenador de Torrevieja, ¿no? O de club. Hostia, ¿cómo puedo hacer para captar a esos chavales? Y bueno, yo creo que ahí tú eres experto porque ahí tienes bastantes nombres de chavales que habrás captado tú y has trabajado desde pequeño. Entonces ahí sí que es verdad que es complejo, pero tú tienes cosas a favor. Te voy a decir una cosa, es más fácil captar 40 niños en Torrevieja que en Hong Kong. Hostia, Sí, es bastante más fácil por muchos motivos. Primero porque Torrevieja tiene afición. O sea, el que no claro. tiene un tío, tiene un abuelo, tiene un primo que ha remado. Oye, apúntate a remo y se corre la voz, cosa que aquí es al revés. Aquí o hacen esgrima, o hacen ping-pong, o hacen sus deportes tradicionales, que tienen más recorrido de otras generaciones. Pilla muy lejos de donde está el centro, donde están todos los Claro. cogidos. Estamos apartados del río y tampoco tienen, ni lo ven, ni tienen contacto, no como nosotros tenemos en Torrevieja el mar ahí, lo vemos todos los días cuando paseamos, que oye, hay un niño remando, me voy a apuntar, porque Claro. cuando le preguntas a un niño por qué se ha apuntado a remo, siempre te contesta el 80% o porque fue a un sitio y lo vio, o porque tenía un tío, un primo, un amigo, un hermano que remaba. Eso es el Claro. 80% de la captación de remo. Y nosotros Sí, aquí sí. no tenemos eso. Entonces, ¿nosotros qué pasa? Ahora hemos presentado un proyecto para el año que viene, vamos a los colegios, los medimos, los pesamos, les hacemos unas pruebas físicas, hacemos un percentil, el que más un 100, el que menos un 0, con esos 20 vamos allí con los ergómetros, los probamos, hacemos una detección de talentos, digamos, mini, y luego hay que ir al padre y convencerlos de que lo lleve a remar. Y no es fácil, no es fácil. Sí, ¿Vale? porque antes Entonces, me comentabas que desde lo que es el núcleo urbano a donde está el agua, aunque es poca distancia, ¿no? Hay muchísimo tráfico y estamos hablando de que se va el viaje a mínimo una hora. sí, nosotros estamos en nuevos territorios, en la frontera con China. Entonces, ¿qué pasa? Que si vives en la isla de Hong Kong o en Kowloon, en la parte de la península de China que está pegada a la isla, a ver, estamos hablando de un territorio prácticamente con, no sé los metros, creo que es como la provincia de Alicante, mucho más pequeña que la provincia de Alicante, mucho más pequeña, es como la Vega Baja de Alicante, como si fuera 8 o 10 municipios de Alicante,
con 7,5 millones de personas, que es una barbaridad, y viviendo en vertical, viviendo en el sur de la isla. Y que casi todos el porcentaje es muy. No recuerdo muy bien porque al principio lo miré para poder saber cómo íbamos a captar a la gente, pero entre 18 y 65 está el 80% de la gente. Entonces hay muy pocos niños. La natalidad es la menor del mundo. Ostras. La natalidad es la menor del mundo. La menor natalidad del mundo es Hong Kong en los índices. Entonces, ya te digo, yo aquí me he estado moviendo y viendo cosas y es mucho más fácil captar 40 personas para un club en Torrevieja, para el club de remo, para la escuela de remo, con 100.000 habitantes que tiene Torrevieja, que aquí con 7,5 millones captar a 40 niños. Me parece muy curioso, ¿eh? Me parece muy curioso. Y también me parece curioso el contraste, ¿no? De ahí lo tienes todo. O sea, tú antes también me contabas fuera de cámara que si tú quieres sacar 80 esquifes al agua, lo sacas. Sí, nosotros tenemos aquí, en cuanto a embarcaciones, Claro. tenemos, creo que son 84 esquifes, tenemos el inventario ahí, está todo súper controlado, súper ordenado, Sí, sí, súper sí, sí. perfecto. Y si queremos, y lo hemos hecho muchos días, hoy todos en esquif y los 60 que hay allí, seniors juveniles, chicos, chicas, todos al agua y van todos en esquif y tenemos embarcaciones y para todo. O sea, eso no hay problema. Claro, ahí lo que decía, que me parece el contraste, de que muchas veces a lo mejor en Torrevieja, yo me acuerdo, porque esto no lo he dicho y quería decirlo, se me ha olvidado, tú fuiste profesor mío para el curso de entrenadores. Ah, pues, no, puede En ser. Lo que estuve 2014 hablando. ahí en Alicante, pues yo me Ajá, saqué por la Valenciana. sí, Y me acuerdo que tú decías, hostia, es que en Torrevieja tenemos lista de espera. ya, sí. Y seguramente la lista de espera es por falta de material, o falta de carros, falta de asientos para Sí, es un la problema gente. es problema de espacio, Claro, barcos, entrenadores, el ratio. O tal sea, tú cual. si tienes 20 barcos dobles, tienes 40 carros, puedes hacer 80 personas, 40 a un turno y 40 al segundo turno. Eso es, No eso puedes, es. no tienes más espacio. Y además, si tienes para sacar los 20 barcos a la vez, que a lo mejor si tienes un entrenador o dos, no puede, porque tiene el ratio depende de la edad, pero ponemos 3 barcos por entrenador, 5 barcos por entrenador, 6 barcos por entrenador, más no puedes y al final eso es lo que te limita el tener más gente y el espacio de tu club que en un gimnasio no te caben. Tal Vas a hacer cual. por la tarde ergómetro y ¿qué haces? Puedes tener a uno haciendo un circuito en un lado y otro haciendo ergómetro y luego cambiarse, pero Eso es el es. espacio y material. Pero Ujú. ahí está el contraste, ¿no? De que en sitios donde lo que dices tú podrías captar fácil, entre comillas, que no es fácil, ¿eh? Que una captación de chavales es más fácil en Torrevieja, donde hay limitación de espacio, entrenadores, bueno, de infraestructura, porque es lo que hay. Y allí que lo tienes todo, literalmente, falta ese punto. Pero bueno, las circunstancias, ¿no? Ojalá que estuviese ese espacio en España, pero claro, es otra historia. Claro. No, ya te digo, Torrevieja, Alicante, toda esta zona tiene una tradición muy grande de Claro. familiar, de verlo, y luego en Torrevieja y en casi todos los sitios me consta que es prácticamente igual, es muy barato. El remo es un deporte de ricos practicado por pobres en España. En el resto, en Inglaterra, tú para apuntarte a remo tienes que ser una persona, tienes que comprarte tu barco. ¿Así? El esquí. Sí, a ver, hay mucho mercado de segunda mano porque es como el Optimis en Sí, España. En sí, España sí, sí, sí. es como la vela en España, es para gente de high school privada y aquí igual, ¿eh? Aquí un poquito también, como esto fue colonia inglesa hasta el año 97, el remo y en Europa en general, quitando España, es un deporte de clase social alta, Eso te iba menos a en España. decir, eso te iba a decir. Me ha hecho gracia que dijese esto porque cuando alguna vez he hablado yo con clubes de vela, Ujú. sorprendido me decían, pero el barco lo tenemos que comprar nosotros. Y yo, sí, ¿no? O sea, no, claro, porque ahí están acostumbrados a que los de vela se compren su barco. Y, Exacto. o sea, la has En definido Europa perfectamente. Yo cuando estaba en Irlanda, por ejemplo, el esquif te lo comprabas para empezar. Es verdad que hay un mercado de segunda mano, por lo que te he dicho, muy, Muy muy grande. económico, porque como la gente deja a su hijo de remar y lo vende y lo vuelve a vender, y hay un mercado mucho más amplio y mucho más económico, pero
hay que comprarlo, o sea que no puede hacerlo cualquiera. Sí, sí. Y es verdad que el doble, el 4 y el 8 ya es del club, porque haces tú los equipos, no puedes comprar un barco entre dos que luego hay peleas. Y el bote de equipo sí que lo compraba el club, pero el individual era particular y luego se pagaba una pasta al mes que era solo para gente elegida. O Sí, sea, sí, sí, estamos sí, sí. hablando de unas cuotas mensuales y luego uniformes, viajes, todo lo que aquí en España es más o menos gratis. Ahora se está empezando a pagar una parte o una parte del viaje. Allí es totalmente sufragado por el propio atleta, que le estoy hablando de que yo recuerdo que estoy hablando año 2016, le costaba al año 4 o 5 mil euros a un padre, su hijo en practicar remo. Mira, esto Sin no contar el estaba, barco. esto no estaba previsto, pero es que me parece muy interesante esto para luego animar a los padres, escuchándote, que digan a los padres, oye, valorar lo que tenemos en España. Sí. Valorar lo que Es tenemos que en España, el porque remo es sí que es sinónimo verdad de que gratis en España. tenemos déficits, pero claro, yo creo que a ningún padre le cuesta ese dineral tener al hijo en remo. Y lo que conlleva positivamente el remo, que son Mm. valores, es un entrenador que son la gran mayoría está en deficitario, que está por el hijo, que está enseñándole, y encima a nivel español que estamos teniendo un gran nivel deportivo. Sí, yo creo que es uno de los problemas que hay del remo en España, que es sinónimo de gratis. Y la gente cuando le están empezando a decir de cobrarle, pueden pagar 80 euros por el CrossFit, pero pagar 25 en el remo es que siempre ha sido gratis. Y yo creo que es una costumbre, igual que las inscripciones. Llegará un momento que habrá que pagar inscripciones por una regata, por una competición de 5 de euros por persona o tal, y alguna vez se ha comentado y la gente se ha vuelto un poco encima, hombre, es que y luego van a una carrera de que le dan una camiseta de 3 euros y pagan 25 euros de inscripción. Y ahí no, es un poco Exacto, mentalidad exacto, exacto. entonces, bueno, es un poco así y va a ser difícil cambiarlo porque la sociedad está así. No, mira, y voy a añadir, es que es muy interesante lo que dice porque estamos de acuerdo y es así. O sea, en Cataluña lo hemos empezado a hacer así y se le tiene que dar valor, hay un valor, hay un precio detrás, ¿no? Es más, y cuando tú pagas, también puedes pedir una vuelta. Es decir, puedes pedir más responsabilidad a los árbitros, puedes pedir mejor calidad de la infraestructura donde se está haciendo el campo de regatas. Y lo que has dicho, yo lo dije hace poco en una reunión de entrenadores. Dije, es que luego vamos a una carrera y pagamos 25 euros y no pasa nada. Y nadie debate el por qué. Y trae una medalla de plástico y parece que sea de oro macizo y es una medalla de plástico. Y te han dado porque has pagado 30 euros. Aquí en Hong Kong está normalizado que te tienes que pagar tu licencia, que te tienes que pagar tus cosas, que tienes que pagar tu uniforme. Está súper normalizado. Y allí no, por eso, porque hasta entonces habían las subvenciones famosas que le daban a todos los clubes, que la teta del Estado, de la comunidad autónoma y la Diputación se ha secado y se tienen que reinventar, empezar a sacar recursos propios y va a ser por ahí. O sea, no hay vuelta de hoja. El futuro de que se quiera organizar bien las cosas va a estar por ahí. Entonces, el problema que había antes se podía soportar porque tenías un solo patrocinador o el 95% te lo daba un solo patrocinador que era o bien la subvención del ayuntamiento, de diputación, del gobierno y hasta las federaciones, te estoy hablando, autonómicas y nacionales. Y al final, pues tendrá que eso ha dado una vuelta porque el Estado no da para tanto ya. Y bueno, tendrán que sacar un poco eso. Aquí es un deporte también para gente de un poco un estatus alto. Me parece muy interesante porque al final aquí en España o sea, sí que se le está dando esa oportunidad a acercarse a un deporte como el remo, que en otros países no es así. Que otros Yo no hubiera países. hecho remo. Yo no hubiera hecho remo en Inglaterra ni en Irlanda. Yo estaría haciendo otro deporte. Claro, ahí está. O sea, no, yo también, ¿eh? O sea, hemos de darnos cuenta de estas cosas, que es de fijarnos, a veces nos fijamos mucho en la queja o en la crítica, que es normal, si es constructiva, pero que nos demos cuenta de lo bueno que tenemos. Sí, Bocho, cambia un poco de tema, ¿eh? O sea, al sí. final, para que toquemos todos los palos y que no, y que podamos hablar sobre ello. Eh, Has estado en Irlanda, has estado en Nueva Zelanda, obviamente has estado en España y ahora estás en Hong Kong. No sé si me dejo algo. Bueno, igualmente también has viajado, has estado mucho por Italia, también por Francia. Eh, ¿Qué diferencias tú ves?
O sea, a la manera tuya como entrenador de relacionarte con los deportistas, ¿qué diferencia ves? O cuál es el taranná de los deportistas? ¿Cómo lo gestionas tú esto? ¿Cómo lo desarrollas? Bueno, a ver, diferencias, cada vez el mundo está más globalizado, ¿no? En cuanto a todo, en cuanto al carácter de las personas, yo sí que he notado diferencia entre Europa y Asia, porque aquí los niños son mucho, bueno, son mucho más como era antes los niños cuando yo empecé a entrenar. Aquí no se te queda nadie durmiendo, aquí nadie te cuestiona nada, tú eres la persona mayor, el respeto que te tienen, son soldados. Aquí son todavía gente que lo que le digan es su entrenador y en Europa cada vez pasa un poquito menos, tanto en los colegios como en los deportes. Todo se cuestiona, los padres aquí no te piden tantas explicaciones como en Europa, que tienen todo su derecho a pedirlas, ¿eh? No estoy diciendo que esté mal ni bien, No, simplemente sí, digo sí. la diferencia. Y bueno, y la verdad es que en Europa, de lo que yo he visto, el sistema de trabajo es prácticamente muy parecido en cuanto al tratamiento con el atleta, en cuanto a la organización. Pues sí que es verdad que he visto diferencias de organización que cada vez la gente va aprendiendo por ejemplo, España ha traído a Robin Williams, ha traído a Tornielsen en su día y poco a poco vas trayendo para copiar o imitar los sistemas que sí que sabes que funcionan. Entonces, antes no teníamos un psicólogo y ahora se tiene, antes no había un entrenador de pesas y nos hemos dado cuenta que hace falta uno todo el año. Todas esas cosas son las cosas que se van cambiando y que necesitamos saber. ¿Qué diferencia hay entre los que ganan y los que ganan menos? Pues sí que hay cosas, porque cuando vas y te fijas, pues mira, estos trabajan más, estos así, funcionan más así, tienen más autonomía, tienen este presupuesto, no sé, hay diferencias entre países, por supuesto que hay. Holanda está ganando mucho y Holanda, bueno, en el último congreso de World Rowing que ellos explicaron su sistema, vimos que había muchas cosas diferentes, que habían hecho cosas diferentes a los demás países, empezando por el presupuesto que destinaban, la federación le daba el 70%, 80% para deporte, no para tanta gestión y pagar tantas nóminas y pagar tantas cosas. Y bueno, cada uno tiene su sistema y creo que al final es lo que te da que hayan diferencias o no en cuanto también en resultados y en funcionamiento de las selecciones nacionales. En general, en cuanto a programa de entrenamiento, pues todo el mundo usa uno un polarizado, otro un ATR, un tal, y a todo gente gana en Rumanía haciendo un tipo de entrenamiento y en Inglaterra ganan y en Australia ganan haciendo otro, ¿no? Con un polarizado extensivo, cualquier cosa, ¿no? En cuanto a sistema de formar equipos, pues unos hacen un sim racing, un todos con todos, y ven las combinaciones y ven los porcentajes y otros lo hacen por olfato, oye, me gusta mucho este doble cómo va, han hecho buen tiempo o han ganado el trial nacional y hacen tiempos muy buenos y ahí se queda la tripulación para siempre y nos hacemos más pruebas. Todas esas cosas, sistemas de trabajo que he visto todos. ¿Y cuál es bueno y cuál es mejor? Pues el que gana, porque hay veces que ganan unos y hay veces que ganan otros. Entonces, como todo, para gustos los colores. No te puedo. Sí que hay cosas que están mal, porque están mal, pero en general cada uno va haciendo cosas y he Ya, visto de todo y todo funciona. al final, hace poco me compré un libro de Michael Boyle, de un entrenador de fuerza de Estados Unidos bueno, muy importante, y también el otro día tuvimos a Sergio Corrales en Cataluña en una ponencia. Y yo viendo en el libro ponía que un mal programa de entrenamiento, pero bien ejecutado, va a ser mucho mejor que un programa súper bueno, pero mal ejecutado. Sí, No digo que Sergio lo haga mal, actual campeón de España de Banco Fijo, pero yo cuando vi lo de Sergio dije, hostia, si está, es mucho más sencillo, es un trabajo tradicional, ¿no? Como sí, Banco Fijo de toda la vida, y dices, y ahí dije, hostia, es que a veces no hace falta volverse tan loco, sino que hay que hacerlo bien. Y si esta gente, sí. y seguro que Sergio con Penichet lo hacen súper bien, vas a ver el resultado. Es un poco como en todo, Estado ¿no? en el norte muchos años, tiene experiencia de ver en el norte cómo han trabajado. Claro. Y mira, en el norte una cosa que a mí no me gusta, hablando de gustos, de cosas Sí, que sí, sí, veo sí, sí.
es que les tiene absolutamente prohibido hacer banco móvil. Lo tienen como feo, está muy mal hacer banco móvil. Y yo creo que los grandes remeros que han tenido, muchos de los grandes remeros, ha sido porque han hecho banco móvil y han venido. Y clubes como Hondarribia, Orio, siguen practicando los dos y no hay Claro, ninguna prueba de que no sea malo ni bueno ni nada. Pero sí que hay otros clubes muy cerrados que no. Aquí si haces esto el fin de semana, el domingo te vas a hacer esto. También es verdad porque a lo mejor hacen entrenamientos de más claro. o se salen del programa, puede ser, pero yo he ido a clubes que me ha dicho su entrenador. Yo he ido mucho al norte a hacer pruebas y a estar con los entrenadores Sí, en sí, sí, sus sí. granjas y he visto cosas que digo, yo esto no lo veo, porque la sensación que te da un un banco móvil es siempre buena para luego transmitirla al banco fijo y siempre lo veo mucho más primitivo el fijo y mucho más evolucionado el móvil. Y Claro. eso que he hecho de los dos. Y yo tengo campeones de España en banco fijo en todas las categorías, en senior masculino, senior femenino, el oro. Y han hecho todo y no he tenido ningún problema. Y en el norte he visto que podemos hablar de las grandes ligas, pues eso, que veo a Ondarribia a Ibai Camarero, que está conmigo en la selección junior y está muchas veces marcando. Está Mikel, ahora el marca de estribor, el contramarca de la trainera de Orio. Mikel ha estado conmigo en la selección 2 años, en Junior. Sí, sí. Yo creo que tenemos ahí de las traineras punteras todos los que están ahí y han hecho banco móvil han estado en la selección española, así, Sí, gente sí, muy sí, sí, tal buena, cual, tal cual, tal cual. son bastante buenas. Entonces yo he visto de todos los sistemas y no sé, no, cada maestrillo tiene su librillo y todo, si funciona y te va bien y hace rendimiento, adelante, no hay problema. Oye, Bocho, muy interesante todo, ¿eh? O sea, hablar contigo, o sea, fíjate que hemos sacado temas que no estaban en la lista, pero es que hay que estarse un rato hablando contigo para aprender. Bueno, tampoco, yo todavía estoy aprendiendo, ¿eh? Ah, ahí la humildad de Moncho, o No, sea, es verdad que yo, esta experiencia, yo ya te digo que lo dejaba y de hecho cuando vuelva me retiraré porque ya digo, bueno, es un momento ya de parar y yo creo que la carrera ha estado bien, ha estado bonita. Hemos conseguido campeones del mundo con los juveniles en el 4 sin, en el que lo he entrenado yo. He conseguido campeones de España en el banco fijo, en remo de mar, campeones del mundo con dos selecciones diferentes. Y, y bueno, una experiencia en Asia era algo que era como el postre, la guinda para la carrera que ya, hombre, ya tengo mucha edad y ya va siendo hora de empezar otra cosa que la gente que muchos no sabemos apartarnos, ¿no? Y dejar paso a la gente joven que viene como vosotros para que siga la racha y no quedarnos allí de por siempre. pues mira, enlazando con lo que acabas de decir, los objetivos que tienes aquí, pues te falta un año para acabar en Hong Kong. ¿Qué objetivos Sí. tienes o qué objetivos te propones? Bueno, los objetivos nosotros tenemos para en los Juegos Asiáticos 2026. Para ellos es más importante incluso que los Juegos Olímpicos. Es como los Panamericanos en América, ¿no? Donde le dan las grandes becas, donde les dan los Ah, claro. puntos para la asociación para conseguir un buen presupuesto, para tener más entrenadores, más barcos, más todo. Es un poquito lo que te marca cada 4 años, el ciclo de 4 años, tus resultados, y entonces lo que nosotros queremos es llegar con una generación bastante buena, que son los que están ahora en juvenil primero y segundo, los sub-23 que tenemos ahora, en llegar el año que viene a hacer pues unas cuantas medallas, porque aquí es verdad que el nivel es más bajo que en Europa en general, porque hay países que Vietnam, Tailandia, que hace un poquito remo olímpico. Somos 15 o 16 países en Asia para participar en un campeonato asiático, pero es verdad que tenemos a China, que es el gran gigante, que ganar un oro es complicado porque estamos hablando de un país que es como toda Europa. Claro. Y, y es como intentar ganarle al mejor. Se hace una regata en Europa y el campeón va a los Juegos Asiáticos de Europa y ganarle a ellos, ¿no? Entonces tenemos ahí un hándicap que es China es un gigante para potencial para aquí. Entonces siempre intentamos coger unas cuantas medallas
y cuantas más mejor, porque eso es lo que nos va a marcar, les va a marcar para los próximos 4 años tener la financiación y el proyecto mucho más fuerte para seguir. Claro. Si yo te lo lanzo a ver qué dices. Si tú en estos juegos, el 2026, consigues unos muy buenos resultados y te proponen de Ujú. seguir, no, se tiene que ver, ¿no? No lo sé, sí, me tengo que ser. No estoy pensando en eso ahora mismo, no, no lo sé, no sé. Ni me lo he planteado, no lo sé. Estoy muy a gusto, ¿eh? También te digo No, que estoy muy a gusto, mis compañeros trabajando muy bien. Yo pensaba que me iba a costar más, es verdad que esto es más anglosajón, porque fue, ya te digo, fue claro, colonia inglesa y el idioma me facilita mucho hacerlo en inglés. Y yo sé que, por ejemplo, en China Sergio va con un traductor al lado, nadie habla inglés, entonces yo estoy muy a gusto aquí. Es el mejor sitio para empezar alguna aventura porque no hay un gran nivel que te exige una presión y un decir, hostia, aquí tengo que hacer resultados porque viene de un historial de campeones y aquí no puedo fallar. Aquí claro. es un buen sitio para comenzar y tener un desarrollo como entrenador y la verdad es que el grupo está muy bien, las instalaciones están muy bien. Es verdad que estoy lejísimo de mi casa, vienen mis hijos a verme, yo voy ahora en Navidad a ver a mi familia, pero claro, al final tengo que plantearme lo lejos que estoy y no sé para cuánto más, el proyecto que sería, pero bueno, he venido una vez, me puedo quedar otra, depende como... No, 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 no cierro puertas a nada en cuanto a eso. Claro, y si vuelves ahí a Alicante a Torrevieja, igualmente Sí, estaría vinculado a tu club, al no, que no, fundaste, ¿no? no. Sí, cuando vuelva es para irme al ayuntamiento a retirarme ya a dejarme. Yo creo que en España mi carrera después de lo de París, de lo de clasificar a Javi, yo creo que Sí. ya se acabó y ya es hora de descansar. Y dejar a gente que, además España va muy bien, trabaja muy bien, funciona muy bien, no hay ninguna pega. Entonces, bueno, yo creo que Mira, no. A ver, que iré por el club a ver, yo seré el viejo que hace los estragos en la silla, ¿me entiendes? Pero que no, eso de responsabilidad, ponerme otra vez a entrenar equipos, programas, todo. Es que tú piensas que son 37 años, 52 fines de semana, 47, 48 regatas. claro. ¿Sabes? Ha llegado un momento que disfrutes de tu vida, de tu tiempo libre, que es verdad que el remo no te ocupa todo el día, porque, por ejemplo, aquí, pero al final en tu cabeza estás todo el día. No, Lo que sí, sí. llegas, en realidad entrenas, es verdad que entrenas 6 horas en vez de 8 a lo mejor, pero las otras dos estás viendo vídeos en casa, preparando programas, viendo cómo lo puedes hacer. Y luego los fines de semana, que es cuando todo el mundo, tus amigos libran y puedes ir a un viaje de fin de semana, a unas vacaciones con no sé quién. No puedes. Eso yo no recuerdo eso. Entonces, eh, tengo ganas también de disfrutar de esa parte de mi vida, porque ya he disfrutado de la otra, ¿eh? No porque me Claro, he sí, sí, cansado ni sí, sí. nada, sino ya No, se, ya pero- se hace. Y al final la vida del deportista, ¿no? Al final, pues, un deportista que lleve tiempo o que tenga una larga vida deportiva, Mm, no es tan larga como la que puede ser la vida de un entrenador. ya. Sí, bueno, sí, la verdad es que sí. Que la vida no. Nosotros podemos estar todo lo que queramos, ¿no? Pero también es verdad que muchas veces es bueno dejarlo. Por ejemplo, yo cuando en el 2000, del 91 que aprobé la posición hasta el 2001 o 2002, me tomé 2 años sabáticos. Me tomé 2 años sabáticos. Tenía a los niños pequeños, no los Claro. disfrutaba, me pasaba lo mismo. Llegaba los fines de semana, los veía durmiendo, 2 y 4 añitos, y dije, "Bah, me voy a tomar. Es verdad que luego me picó el gusanillo y volví. Pero me fui a la concejalía a la piscina, estuve en la piscina 2 años, que de lunes a viernes, de 8 a 3, y eso para tu vida está muy bien. Entonces, a ver, que yo vuelva, me está diciendo, ya no vas a saber nada de... No, a ver, yo voy a estar vinculado y no voy a hacer, ya no voy a ver ninguna regata, ni quiero ir a nada, como he visto algunos que lo han dejado y, Sí, y- sí, y han sí, sí. acabado tan aborrecidos del remo que yo no, vamos, creo que no, de momento no. Pero de ahí a que yo esté activo como entrenador, de momento yo creo que no. Oye, mucho, y una última pregunta se me ha ocurrido ahora, ¿eh? Porque muchas veces, te digo, yo que soy más joven, y tú ya has visto a muchas generaciones anteriores a la tuya, de grandes entrenadores
como puede ser Carlos Molina y esta gente, no, pero que a mí me viene de lejos. Yo sí, yo tengo el libro, pero no he tenido ese tacto, ese contacto que seguro que tú sí que has tenido. Y alguno más, ¿eh? O has hablado de Nielsen, yo sí que tengo algún libro, pero nunca he podido hablar. Igual que sí que he podido tener contacto con Robin Williams y es una excelente persona y sé que Sí. tengo gran nivel. ¿Pero tú te has planteado alguna vez hacer algún tipo de libro? No, no soy, yo creo que no sería muy bueno escribiendo un libro. No, porque yo soy dudo mucho. Entonces, no creo en un sistema fijo, voy Ahí cogiendo lo está. mejor que veo de cada cosa. También depende el perfil del atleta, me gusta más. No uso un sistema fijo para cada cosa. Si veo un tío muy pesado, no me importa que reme un poco más por arriba y levante un poco más el cuerpo. Si lo veo más ligerito y rema más por abajo. No soy una persona para decir esto así, así. Y como he visto, por desgracia o por suerte, tantos años pasar, he visto que son modas. He visto que hacer core al principio era malo porque lesionaba, ahora solo se hace core. Antes solo se hacían máquinas de pesa y ahora solo se hace la jaula de CrossFit y ya está. Y todo el mundo hemos pasado por todo y hemos vuelto a dar dos vueltas y, y todo ha hecho campeones y todo ha hecho perdedores. Entonces, yo no sería capaz de escribir. A ver, hay cosas generales, por supuesto, que son comunes para todos, que sí, pero no creo que haga un libro de remo no sé, no lo sé, no lo sé. Tengo muchas cosas escritas, por ejemplo, muchos informes, detección de talentos, puntos de vista de una cosa, reflexiones, pero reflexiones que son como cada uno tiene la suya, que es la mía y me dice otro otra y me da argumentos y le digo, pues también tienes razón. Entonces Claro. es muy así, ¿sabes? Entonces no creo que, que escriba nada. Pues nada, mucho. Ha sido un gran placer, ¿eh? Bueno, un placer para mí también que cuentes conmigo para todas estas cosas. Hombre, estabas en la lista, pero ya te digo, que como estabas tan lejos, no sabía cómo afrontarlo. Muy bien. Pues muchísimas gracias, mucho. Gracias a ti, David.